Уй кунӗ куравра техникӑна кӑна мар, тӗрлӗ вӑрлӑха ӳсен тӑрана хӳтӗлемелли им-ҫама удобренисене выльӑх апатне кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне опытлӑ лаптӑксем ҫинче ҫитӗнтернӗ тыр-пулпа паллаштараҫҫӗ. Шанс компанисен ушкӑнӗ тӗслӗхрен 2004 ҫултанпа ятарлӑ им-ҫам туса кӑларассипе тӑрӑшать. Вӑл ӳсен тӑрана сӑтӑрҫӑсенчен тата тӗрлӗ ҫум курӑкран хӑтарать. Эмел пахалӑхне вырӑнтах тӗрӗслеме пулать. Акӑ куккурус уйӗ Лаптӑка икке пайланӑ, пӗр енче имҫамланӑ культура ешерет, тепринче вара ҫумкурӑк хуҫаланать. Курӑнать вӗсен уйрӑмлӑхӗ. Ӑҫта хими препарачӗсемпе лайӑх анлӑ усӑ курма пултарнӑ, ҫавӑнта, паллах, вӗсен кукуруза, хӗвелҫамӑҫ лайӑхрах аталанса пыраҫҫӗ. Ӑҫта ҫак препаратсене усӑ курман или май пултарайман, или кунта ятарласа усӑ курман, Вӑл лаптӑксенче ӳсен-тӑран аталанса пырать япӑхрах, начартарах. Шанс компанисен ушкӑнӗ республикӑри хресченсене ятарлӑ им-ҫампа тивӗҫтерет, кирлӗ пулсан тӗрлӗ ыйтӑва татса пама та пулӑшать. Кӑҫал хутӑша Липецк тӑрӑхӗнчи заводра кӑларма пуҫлӗҫ. Компанире специалистсен сӑмахӗпе хальхи йышши хатӗрсене пула продукцие тӗнче шайне кӑларма та май пур. Кӑҫал Чӑваш Енри уй-хирсенче им-ҫама тӗрӗсленӗ те ӗнтӗ. Вӗсем хӑйсен пахалӑхне ҫирӗплетнӗ. Паян «Шанс» компанисен ушкӑнӗ хуҫалӑхсене 60 ытла тӗрлӗ пестицидпа тата минераллӑ удобренипе тивӗҫтерме хатӗр.